Welcome to Qaib Mongo Channel. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab. Hnub no kuj xav tias muab kuv ob niag qaib hnub i ntos pob tawb ntawd coj los thaij rau peb saib seb ob niag ntawd ho zoo li cas thiab. Kuv twb muab tu tau ib vij ntau no thiab ces nkawd yeej zoo ntau thiab. Nyob ho xav tias muab kuv cov niag me nyuam ntsuag lau qaib, kuv twb muab thaij yav tas nej saib thiab tab sis mas ho muab update nej saib nej ho pom luaj li cas thiab na. Caw nej nrog kuv saib na. Tus no yog tus txaij na. Tus txaij no nws yeej ntos pob tawb sab kawg, nws ob sab ko taw no yeej sab kawg. Kuv twb muab qhwv tau ib vij no, kuv nyuam qhuav muab cov niag gas tev na, cov niag ntoo nplaum tev, ces kom nws lam cuag kom no rau taw thiab hlav zoo thiab. Lub taub hau mas nws tsis tshua sab na, ces nws lub taub hau kuj tev kuj pob tas thiab ces tus qaib yeej ok lawm. Tsuas yog tias yuav tau tos ntev zog rau qhov tias yuav tau tos tej tawv no, nws cov ntiv taw no kom hlav kom tas, thiab tus qaib yeej sab ntau thiab. Tab sis mas qaib tseem mos thiab tus qaib no qaib loj ces yeej yuav tau tos ntev. Ces hopefully txog thaum nws ready kiag ntawd tej zaum nws yuav, tej taw tej taub hau nws yuav zoo tas lawm. Tus no yog tus daj, tus daj no yog tus sab pob qhov muag pem no qi kiag na. Tus no mas nws ob sab ko taw kuj tsis tshua sab heev, ces tus qaib ob sab ko taw kuj tsis ua cas thiab, yeej tev tawv me ntsis xwb. Tab sis mas sab sab nws lub taub hau ntawm nws pob tsaig no tseem khov ib thooj thiab tsis tau ready kiag thiab tus qaib na. Tab sis mas no zoo los ntau thiab, muab tu tu rau, muab tshuaj rau xwb ces tus qaib kuj cuam cuam hnub no lawm. Ces hopefully tej zaum zoo mus xwb. Tus qaib no yog kuv ib tug kuv nyiam na, mas cia siab kawg rau tab sis mas txoj puab zog lawm xwb. Tab sis li cas los tej zaum yuav tsis ua cas thiab, tus qaib no nws kuj, nws ob sab ceg los kuj ntxim li nws tsis ua cas rau nws thiab ces tos tej twm no tuaj tus no tej zaum mas hlav, nws puas tsis ntau ces cov taw nws yeej hlav rov qab tuaj ces tus qaib no tej zaum yeej yuav zoo ua si thiab na. Ok, ces yuav muab cov me nyuam lau no los rau nej saib. Tus ntawm no na, tus no ces yog ib zag, tib zag kiag nrog ob tug ntaus pob tawb na, tib pab kwv tij xwb. Tus no ces yog tus, ob tug ho ntaus pob tawb ces kuv ntshai thiab ces kuv muab cais lawm, ces tus no ces tsis tau puas li. Tus no mas kuv twb muab sim me ntsis hnub ib thiab, tus no kuv pom kuv yeej nyiam lawm na, tus no thiab tus nyob pob tawb ho yog ob tug qaib ntse thiab nrawm kaus thiab, muab hais yeej txaus siab na. Yog muab tso dag li lawv cov nyob YouTube no hais ces tus twg los ntaus tau tas, tus twg los yeej ntaus tau tas li na. Dag xwb, cov no nws, yus thaum me no ces yus tsis paub li, nws loj los nws tseem hloov los yeej muaj thiab. Tab sis mas no twb pom me ntsis ces yeej cia siab, yeej muaj siab tu lawm. Tus no mas, tus no ib tug qaib sawv ntse ntse na tus no na. Ho tus nyob pob tawb no mas, tus ntaus pob tawb ntawd no mas, tus daj daj no mas nws, tus qaib zoo nkaus li kuv khoov na yom. Yog koj coj mus piaj no mas nws kuv khoov tsis tau, nws nkag kiag rau hauv no mas nws mam ncas tuaj no, tus qaib mam ntev os. Ho tus no mas sawv ntse ntse xwb no tus qaib no na. Tus no nws yeej tais ob tug ntaus pob tawb ntawd tab sis mas koj muab cais kiag tau ob hnub no tsis pom ob tug pem ces tus no khav theeb heev na, tam sim no koj cais kiag ces tso tsis tau nraum zoov li os. tso kiag xwb ces yeej thab plaub li na tam sim no na. Tos me ntsis ntxiv xwb, tshuav me me xwb, tej tim tw no yeej tuaj txhij ces yeej tau ua si xwb na. Tus no mas ib loj, tus no ib siab, muaj ntsis yam lawv hais yawg Xa Npas li thiab. Yog hais Xa Npas los yeej hais yog lawm tab sis mas kuv cov noj qaib no yeej muaj cov ib siab siab no na. Yeej muaj cov ib siab siab yam no, cov no mas ib nrab mas ib yog los ntawm kuv yawm txiv cov noob no los ntau, kuv yawm txiv cov noob no mas cov ib loj loj thiab ib siab siab xwb. Kuv yeej cia siab kawg tus no no. Ok, ces tus no tus thib plaub los pab kwv tij no ces tus no mas yog tus qaib pha tshaj na, tus no tib zaj xwb tab sis mas tus no yog qaib loj heev na, tus no mas tag nrho lawv tsib tus kwv tij no mas tus no yog tus loj tshaj, tus no mas tseem loj ntxiv. Tus no mas li cas los yeej ze 8 pound kiag. Kuv xav tias ti kawg mas yuav tsum 7 pound 13 twb ntawd li na, 7 pound 10, 7 pound 13, tsis li ces yuav tsum 8 pound li ob tus qaib no. Nws yeej yog qaib loj ces nws loj qeeb tshaj thiab nws tej plaub no qeeb tshaj. Tus qaib tseem qaib pha, cov peb tus kwv tij hlob ntawd lawv khav khav theeb ces tus no zoo nkaus li nws tsis tau ua me nyuam laus na, tseem zoo nkaus li nws qaib sam xwb. Nws nyob nws ruam qauj rau ub rau no xwb, tseem qus qus. Txawm koj muab tso no mas txhom mas tseem txhom nyuaj, tseem niag qus qus. Tab sis mas tus no yus yeej ua siab ntev tos, no yog qaib loj lawm ces koj yuav tau ua siab ntev. Qaib loj li ces yeej yuav siv sij hawm tos nws thiab nws yuav ntawm no maj mam loj tuaj, nws tej nqaij no thiaj khov, nws tej txha no thiaj khov na. Qaib loj ces koj yeej yuav tau tos ntev. Yam kuv hais tib zaj xwb tab sis tus no mas yog tus loj ces tus no yuav tu nyuaj dua. Qaib loj ces koj yeej tu nyuaj dua. Nws tsis tau ua me nyuam laus na, nws zoo nkaus li qaib sam xwb no. Tab sis tus no los yog tias cov brother pem twb khwm lawm thiab ces tus no yeej cia siab rau thiab no tus no na. Tab sis mas twb muaj cov pem kov ntej ces tus no yeej yuav tsis khaus tes, tus no yeej ua siab ntev tos tus no na. Ok, ces tus no yog tus thib tsib los pab kwv tij no, tus no mas yeej hais me tshaj thiab tus no xim txawv lawm na. Tus no mas nws ho tsis daj li lawv lawm, tus no ho liab dub liab. Tab sis tus no kuv txiav txim siab lawm, tus no tej zaum yuav muab rau kuv niam no ua xyaw zaub no qhov tias no tus qaib no ib tug qaib nim no tsis txiaj na, tus qaib no mas nws, kuv mas kuv siab tsis ntev kiag na, no qaib qus qus li tus no, qaib no mas qus heev. Nws koj tso kiag xwb ces nws tawm plaws ces nws yeej mus nyob pem hav fab xwb. Nws nyob pem mas nws tsis hais tias nyob li tus qaib yus hauv yus vaj yus tsev no nyob na, nws nyob mas mus nkaus li nws yog tej nraj qus xwb na. Nws pom yus mas nws yeej tsauj thiab nws khiav mas nws, koj mus rau sab tom no mas nws khiav rau tod lawm, koj mus sab tod mas nws khiav rau tod ces nws txwv koj cov qaib coj li ntawd na, tus qaib no na. Kuv tsis paub tias cas nws ho coj ntawd na. Kuv cov qaib no kuv tsis muaj cov niag qaib noob zoo no na, tab sis mas cas nws ho yuav mus coj li no mas kuv ntxub kawg li os. Qaib no yus tu nws loj hlob los daug kiag xwb yus yeej pab nws tawm hauv nws lub qe los, nim no yus yeej pub nws niam yeej nyob ntawd nws niam twb tsis qus na. Nws niam nws txiv nkawd seej seej los yeej tsis coj qus tab sis mas nws loj zus nws qus zus li qaib na. Ces tus neeg no mas nws phem heev na tus no na. Koj txhom kiag tau nws, koj muab koj ntes kiag tau nws mas, nws mas quaj npaum nkaus li hma los dav muab nws tsuab li na, tso tom no na. Thiab nws muaj kam tom yus thiab nws qus no ntsej muag no na. Ces nws los tej zaum nws tsis tshua xav ua yus tus qaib xwb na ces yuav muab nws xa rov qab mus ua me nyuam qaib tshiab dua. Ces qaib ces kuv siab tsis ntev rau cov zoo no, zoo nkauj mus cas los Kuv yeej siab tsis ntev li na, qaib na, yog coj li no tus no mas yog ib tug yeej zoo nkauj heev os. Tab sis mas yog nws coj li no ces kuv tsis muaj sij hawm mus kov nws na, tus qaib no na. Ces lam muab thaij rau nej saib xwb, tab sis mas yuav muab nws kuv niam coj mus ua ntxuag zaub. Ok, ces tom ntej no yog thaij pab kwv tij no thiab. Pab no yog pab no kuv tias tib tug niam tib tug txiv tab sis mas xim txawv tag nrho na. Tus thib ib no yog tus dawb, tus no mas, tus qaib no plaub nto heev na, tus no mas yog tias koj tsis ntxuav xab mawm mas cov plaub no yuav tsis ntub nws na. Tus no mas yog tus qaib loj, tus no mas tej zaum li cas los tsum 7 pound tawm rau 8 pound li os. Tab sis mas tus qaib no nws, nim no lub cev kuj tsis cev li lawv hais ua tau mej thiab, tab sis mas lub cev kheej na, lub cev koj tuav ob sab tes yeej khawm nkaus, puv nkaus ntag. Kuv xav kom nws ko taw thiab nws caj dab ib nyuag ntev zog, tab sis mas pab tsis tau, tias nkaus ko taw luv zog lawm, caj dab los nkaus ib nyuag, caj dab tej zaum nyaj hauv, tab sis kuv xav kom ob sab ko taw ntev zog na. Tsis tas li ntawd kuv xav kom nws xim daj zog no na, rau qhov tias nws cov plaub nws caj dab thiab dab qaum no tsis daj li kom kuv nyiam thiab nws ob sab tis ntawm xub pwg no tsis daj kom kuv nyiam thiab na. Rau qhov tias kuv xav kom nws daj es zoo nkaus li nws txiv na, caj dab los yuav tsum daj, ho dab qaum los yuav tsum daj no na. Thiab sab tim no mas daj no mas kuv thiaj nyiam, yog tias nws dawb dawb no ces kuv tsis tshua nyiam thiab no na. Ces kuv cov noob qaib mas yog tias tawm plaws los es yog daj tag nrho no mas yeej siv tau na, ho yog cov muaj ntsis dawb no ces kuv tsis tshua siv, tsis tshua vawm no na. Koj saib yam li ntawm sab tid ntawm no nws muaj ntsis nkaus, nws tsis daj zoo nkauj, nws daj zoo nkaus qaib kais tsis tsawv na, nws txaij tsis tsawv ces kuv tsis tshua nyiam na. Ho ntawm no ntawm dab qaum no na, dab qaum no nws tsis daj zoo nkauj, nws pheej ib qho ib qho no ces ib qho liab pem no ib qho liab tom no ces cov dawb lawm no na, tsis paub tias seb nws laus los nws tus tsheej color los li cas, tab sis mas yog zoo no ces kuv tsis tshua nyiam color no. Kuv nyiam kom daj tag nrho thoob plaws saum caj dab los mus rau pem ko tw no thiab sab tid no. Tab sis mas cia mam muab tus twg nws ready rau mam muab nws siv. Tus no nws lam loj dawb no xwb tab sis mas nws qaib pha nws qaib no nws tsis tau khav theeb li, nws yeej tsis tau khav theeb li no tus no na. Ok, ces tus thib ob ntawm lawv pab kwv tij no ces tus no daj tag nrho. Tus no mas kuj tsis yog pumpkin thiab tab sis yog blue red na tus no na. Tus no blue red li, blue red lawm. Tus no yog muab hais color tus no yeej siv tau thiab tus no, tab sis mas tus qaib zoo nkaus li nws tw luv luv heev ces zoo nkaus li tus qaib tsis balance na. Yog khiav nram zoov ces zoo nkaus li tus qaib muaj ntsis tsis balance thiab tus qaib zoo nkaus li qis taub zog lawm. Tus no ib tug kuv cia siab kawg rau, tab sis mas nim no ua cas zoo nkaus li qis taub zog thiab tus qaib no koj ntsia zoo nkaus loj loj tab sis mas kuv kab tias tej zaum li hnub kuv muab luj mas nyuam qhuav 6 pound 4 xwb os. Ces tus no thaum ready kiag ces tej zaum ntshe nyuam qhuav yog heev kawg tej zaum 7 pound cav xwb lauj, yog tias heev kawg tus no na. Tsis li ces yuav tsum 6 pound no 10 tej ntawd xwb na. Ces zoo nkaus li nws qis taub thiab no na tus no na. Ces thaum me mas loj ntev zoo kawg tab sis mas loj los ces tus qaib cia li nkaus qis taub zog lawm. Tab sis mas tsis paub thiab nws zoo cas thiab ces lam keep tus no. Cov tw no mas zoo nkauj kawg, tus qaib no ko tw zoo nkauj kawg tab sis mas tsis paub na, tsis paub thiab seb tus no puas vwj rau qhov tias ob tug brother pem kuv twb pom na, kuv mam muab ob tug brother saib. Ob tug brother kuv twb muab sim me ntsis lawm kuv twb pom lawm, tus no tsis tau kam xub no tus no na. Nws tseem no khiav nkaus niag qaib ruam nram zoov no xwb, Ces no nws yeej tsis tau kam xub, tab sis kav liam yuav tsum no thiaj nyob tau nws zoov no thiab ces kuv kuj tsis muab nws yuam li cas thiab, tej twg no twb tsis tau tuaj thiab. Mas saib mus saib zoo cas. Tus no ces yog tus blue orange lawm tus no. Ok, tus no ces yog tus txho na, tus txho no nws, tus no mas lawv tus kwv tij no mas nws siab phim na, tus no lub body phim nws, taw los ntev txaus caj dab yeej haum nws. Tus qaib kuj tsis luv luv, tus qaib kuj tsis siab siab, tab tom phim xwb. Tus no color kuj yog ib yam li hais cov color tsis txaus ntshai no ces no na. Tab sis mas tus qaib no kuv twb muab sim me ntsis lawm. Tus no laj loj heev na, yog laj xwb ces kuv xav tias tsis tib li na tus qaib no na, laj loj heev. Lub style los no yeej ok lawm thiab. Kuv yuav tsis tshua xav tham style rau no nej hnov thiab rau qhov tias tsam yuav muab ua si tom ntej no na. Ces tus no nws yog ib tug kuv yeej nyiam lawm thiab, kuv yeej nyiam lawm thiab. Kuj tsis paub tias seb nws ho yuav seb puas hloov los li cas tab sis mas kuv pom me ntsis lawm tus no kuv yeej xav ua si thiab tus no. Ces tus no mas nws nyob tsis tau no cov kwv tij nraum no na, tus no kuv twb muab sim tas ces koj yuav qaib ces koj sim tas ces nws txawv li os. Nws tsis coj li cov nraum no na, koj tsis sim nws nyob nws nraum no no mas nws lawv sib qhaub. Tab sis yog tias koj sim kiag lawm ces nws los kiag nraum no ces nws khav theeb lawm ntag ces cov nws ib txwm tais los nws yeej yuav no mus thab li na. Ces tus no kuv twb muab cais lawm, tus no mas yog tias tw tuaj dawb paug na, tw tuaj dawb paug li ntawm no, tam sim no mas tuaj zoo nkauj heev thiab tus no. Cia seb zoo cas. Tab sis tus no ib tug kuv yeej xav pom tom ntej no mus seb nws zoo cas thiab tus no. Tus no mas hnub ib kuv muab sim muaj ib lub ka das kawg na. Tus qaib xuab no ntawd ua ib lub blees, ib lub sab qhov muag, sab nim no qhov muag sab xis ntawm no na. Tej ua nws, kuv tus qaib no kuv yeej ntshai kiag, kuv zoo nkaus li nws qi kiag qhov muag tsis tshua pom kev ntag sab no na. Tab sis ob hnub no lub qhov muag rov qab dawb dawb tuaj thiab tus qaib zoo nkaus pom kev tuaj lawm. Kuv twb poob siab kiag lawm tias tus no ntshe xiam kiag li ntag, tab sis mas kuj rov qab recover thiab lub qhov muag kuj pom kev lawm. Nws, tus qaib no kuv yeej yog hais lub laj no ces tus no qi taub zog tus txho pas tag, tus ntawv ntawv pas tag no na. Tab sis tus no laj loj ib yam nkaus li tus ntawv ntawv pas tag na, tus ntawv pas tag mas nws tau qhov tias nws siab zog na, ces zoo nkaus li tus qaib ntaus ncaj ncaj na. Ho tus no mas nws qi taub zog ces nws tau ib nyuag ncav zog, tab sis yeej tsuas muaj cov xaij haum nws xwb. Yeej muaj cov xaij qi taub yam nws, tus no mas yog tias qi taub kiag yam li nws lawm no ces kuv yeej nim no tso siab rau na, rau qhov tias tus no mas kuv pom me ntsis lawm nws hais txog lub laj tus qaib yeej haum kiag nws thiab tus qaib no lub muag yeej tsis haib haib thiab. Tab sis tus qaib no nrawm kaus txaus nws lawm ces kuv yeej xav pom tom ntej no mus seb nws puas improve ntxiv, tus no yog improve ntxiv xwb ces tus qaib no yeej ok lawm thiab. Qaib no mas li cas los kuv nyiam qhov color heev na, tus qaib no mas kuv xav kom tias nws siab siab na, yog tias tus qaib no siab es yog li xya phaum tawm ntawd na mas kuv yeej xav tseg ua laus txiv. Tab sis mas yog qis qis taub no ces yus tsis tshua muaj siab na, ces yuav tsum yog tias nws vaj nws sau rau yus tias nws keej heev no mas yus thiaj xav tseg thiab. li cas los tus qaib tseem hmo heev, tseem tshuav ntev, tseem tshuav ntev ces mam saib tom ntej no mus seb nws ho puas improve li cas. Tab sis yog hais li tam sim no pom thawj npaj ntawm xwb no los yus yeej sim nyog thiab. Mam saib tom ntej no mus seb nws ho improve cas na. Ok, ces tus no yog kuv tus qaib, qaib Oklahoma. Tus no yog muab hais los yog tias tus no tseem mos, tus no mos tshaj tag kuv cov qaib na. Tej plaub no mos mos kawg li, nyuam qhuav tuaj xwb cov plaub, nws cov plaub yuav ua plaub qaib sib ncaws no mas nws nyuam qhuav tshwm ua cov koob no tus qaib tab tom rhiab rhiab heev. Ces koj tuav nws mas nws tsis nyiam li no, tus no kuj tsis qus qus heev thiab, thaum nyob hauv vaj mas nws qus tsawv tab sis mas koj tuav kiag no ces nws tsis tshua qus na. Tus qaib no ib tug qaib loj thiab os. Tus no mas tej zaum li cas los tsum 8 pound li, yuav tsum 8 pound li no tus no. Tab sis mas tus qaib no mas nws yeej ncas ncas tab sis mas zoo nkaus li kuv, nws cov plaub mos no mos dhau ces tus qaib rhiab rhiab ces caws caws. Tab sis koj muab tso pob tawb ces ncas ces yeej siab kawg li na. Tus qaib no tsis tau paub li na, seb nws yuav zoo li cas tab sis mas yog kuv ib tug kwv nws muab pub kuv ces no yawg thauj tuaj kuv ces kuv yeej zoo siab kawg. Xav pom tom ntej no seb yuav zoo li cas thiab. Cov qaib Oklahoma kuv tsis tau muaj qaib Oklahoma dua li ces yeej xav pom thiab li cov qaib Oklahoma zoo li cas thiab. Tus no mas tej zaum color yeej haib thiab. Yog dub liab no, cov dub liab no yeej haib thiab. Hopefully tus no mas tej zaum li cas los yuav tsum yog li kab tias rov lwm xyoo na, yuav tsum li lub sai kawg mus ntshe ib hlis ntuj, yog tsis li yuav tsum ob hlis peb hlis ntuj tus no mam tau mam pom. Ces tsis ua cas, kuv twb muaj coob cov coob coob pem kos lawm ces tus no ua siab ntev tos. Qaib loj loj li no ces koj muab maj heev kho tes heev ces koj yeej ua tus qaib puas ntau xwb na. Ces mam ua siab ntev tos, ua siab ntev tos tsis lig li, yeej tau pom xwb xwb li na. Ces ob tug tom qab no yog kuv muab ib tug, tus ntawm no kuv twb thaij zog rau peb saib lawm, tab sis mas cov nej puas nco qab lawm, tus no, ob tug qaib no mas tseem mos heev na, yog kuv ob tug tom qab no kiag. Ob tug no mas, nim no tus no ces yog tus me zog, tus no me los tus no kuv xav tias tej zaum tiav loj los yeej tsum 7 pound li na, 7 pound tawm li. Ob tug no kuv ob tug me nyuam laug duj. Ob tug no mas tus me zog no mas kuv ntsia tus kaus mas tus kaus zoo nkaus ib nyuag pham zog lawm. Tus no mas zoo nkaus ib nyuag pham zog tab sis tsis paub tias seb thaum nws loj los es nws lub cev puas ho loj los mus es no ua rau tus qaib puv puv thiab loj loj ces tus kaus mas zoo nkaus li tus kaus mas me tuaj no ces tej zaum maij vawj thiab. Tab sis mas yog tias nws tus kaus, nws lub body tsis tshua phim tus kaus no ces tus kaus yeej ib nyuag loj zog rau kuv lawm. Tab sis mas tus no, ob tug no tsis tau pom na, tus no mos dhau lawm thiab tseem niag ib yam kuv hais qaib phaj plaub no los tuaj twb tsis tau txhij. Tseem niaj hnub khiav no ces nws poj rau ub rau no tsis paub tsi. Tab sis mas ob tug no, ob tug kuv yeej cia siab rau, rau qhov tias xim haib thiab txiv thiab niam los zoo heev na. Ces kuv yeej txaus siab kawg rau ob tug no. Cia seb thaum loj kiag los mam muab nws sim kiag ntawd seb nws lub mas tais ho zoo li cas. Duj ces kuv nyiam, qaib ces kuv nyiam li color no ntag na, duj li no mas nkauj kawg. Tseem cov plaub ntawm dab qaum thiab caj dab no tseem dub zog los kuv tseem haj yam nyiam thiab. Ob tug kwv tij no mas ib yam kuv hais yav tas los qhov muag tob tob na, qhov muag tob tob, kuv nyiam cov qhov muag tob tob li no. Qhov muag tob tob no mas lawv ntaus thiaj tsis tshua muaj accident na. Qhov muag tob tob no. Lub taub hau loj loj thiab ob tug no na. Tab sis mas yog tias nkawd loj los, nkawd loj los es nkawd no xya phom tawm yim phom no ces lub taub hau nyuam qhuav phim xwb. Yog tias qaib me me lub taub hau loj loj no ces zoo nkaus li nws lub taub hau hnyav hnyav na. Cov ko taw, tus no mas ko taw dub nciab xwb no, tus no cov raug taw na, raug taw dub nciab xwb. Ces, yog mas sim tu, mas tu mus rau seb ho zoo li cas na ho tus no. Ok, tus kawg kuv thaij hnub no ces tus no yog tus brother rau tus kuv nyuam qhuav thaij na, kuv ob tug kwv tij no. Tus no mas li cas los kuv xav tias yuav tsum txog 8 pound li tus no. Tus no lub taub hau loj heev thiab tus kaus tsis loj mus li tus kwv pas tas ntawd, tus kaus tab tom phim phim xwb thiab tus no qhov muag tob heev. Qaib no mas kuv lub siab xav mas lub ntsag no kuv xav kom loj xwb na, yog tias lub ntsag no loj thiab tus qaib no siab thiab txog 8 pound ces tus qaib no kuv twb pom kiag thaum me me nws nrog tus muam sib thab pem lawm kuv twb pom kiag, kuv yeej no txaus siab twj ywm rau hauv siab na tus no na. Tsuas yog tias no tsis paub seb nws lub body no yuav form li cas los thaum nws loj xwb. Thiab tus ko los phim nws lub qhov muag los tob tob. Ces no tus no mas kuv yeej, ib yam kuv hais, kuv yeej cia siab heev na. Color los kuv nyiam. Nim no tus qaib los yeej, kuv yeej paub tias yog tias yog muab hais los hais es txha zoo xwb ntawd ces tus no txha zoo na tus qaib no na. Tus no muaj txha, nqaij no mas tsis tau paub, tseem tos kom nws loj zog los seb nqaij puas zoo tuaj, puas zoo xwb ho yog hais txha mas txha yeej zoo no tus no na. Tus no ib yam kuv hais, niam los kuv yeej nyiam ho tus lau los kuv yeej txaus siab heev rau na. Ces ua li lawv cov nyob YouTube no, tus niam thiab tus txiv qaib ej lawm ces tam sim no ces tej no qaib ej tag nrho li na, cov me nyuam no ces yeej qaib ej tag. Niam thiab txiv qaib ej ces cov no ces hu ej tas yeej hu vwj tas li. Dag xwb, dag xwb, qaib ces nej cov tus tu qaib nej paub. Cov niam thiab txiv haib mus cas los tsis paub li yom, niam thiab txiv haib mus cas los koj tsam tau 10 tus tawm los ib tug, tej zaum koj lucky ib tug ua, tej zaum koj lucky mas ib tug ob tug, koj tsis lucky ces tej tug mas koj tso tawm niaj tawm xyoo los yeej tsis tshwm ib tug kom ib nrab ntawm nws txiv twb tsis muaj na. Ces hopefully cia seb nws zoo li cas. Kuv mas kuv tsuas nyuaj tib qho tias lub caij ntuj no no ob hnub no no heev na, ob hnub no txias heev qaib yeej caws caws lawm. Tsuas ntshai tib qho tias tsam caij ntuj no no dhau cov qaib no, no tsis loj zoo xwb, yog tias loj zoo li thaum lub caij ntuj so loj zoo no mas kuv yeej ntseeg siab rau li tab sis mas qaib ces yog tias cov lig zog no ces yog tias nws txhob muaj mob xwb, nws muaj mob kiag ces nim no tus qaib tsis loj zoo xwb ces no tus qaib twb tsis hais yog loj tsis zoo nws cia li no txhaws ntswg los yog mob li cas xwb ces tus qaib yeej coj pob li na. Ces thaum ntawd ces tseev li nws lub zog yeej yuav tsis nyob li qhov es nws cov qaib no tau no huab cua zoo na. Ok, ces kuv cov me nyuam ntsuag lauj ces thaij ntawd rau nej saib. Tus ntawm no na, tus no yog kuv tus lau laus na, tus lau laus dawb thiab kuv tus poj, kuv tus poj pem no yog tus kuv yawm txiv xa tuaj kuv. Tus poj no mas yog ib tug poj no kuv txaus siab rau tshaj thiab kuv khuv xim tshaj no tus no mas yeej tsis xav kom muaj ib qho dab tsi yuav happen rau nws no tus poj no. Kuv cov me nyuam lau daj ces los ntawm tus poj no xwb. Yog ces ua ntawd, peb mam sib ntsib dua lwm daim video. Thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab. No Lwm zaus mas ho muaj update li cas los ho mam thaij rau peb saib dua thiab na. Li ntawd sib ntsib dua lwm daim video na. Lore Brothers, Game and Bantams.